Ni iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kwa namwe mwibanywanyi mukurikira imbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imbonesha kure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho ino mbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane abari kuvugwa mu bisata bitandukanye, kwibanda cyane ku makuru abari kuvugwa ku gateka kazina muntu, abari kuvugwa mu butungane, abari kuvugwa mu cibano, abari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, abari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegeje turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cyane arabana n'ibiriko biraba ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho hari abarundi isinzi bariko barasaba ko Perezida Evariste Ndayishimiye yakinjizwa ibohero nawe akajyanwa nkaho General Ndayishimiye apfungiwe, kuko abanyagihugu batandukanye baragiriza Perezida Evariste Ndayishimiye ko yahemukiye igihugu gusumba General Ndayishimiye, akaba ariyo mpamvu basaba ko nawe yakinjizwa ibohero akajya gupfungirwa aho General Ndayishimiye apfungiwe, kuko biraboneka neza ko ibyo yavuze byose kuri General Ndayishimiye ryari remetanya rikomeye cyane, kuko yamukuye amwagiriza ko ari we atuma ibibazo bibandanya ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ariko icyagiye gutungura abarundi nuko kuva General Ndayishimiye yakurwa mu mabanga akanapfungwa, ibibazo byiyongereye kandi bikaboneka ko ibyo bibazo biriko biraterwa na Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora ubunyonyezi buteye ubwoba yifatikanije n'umuryango wiwe, aho ari guha imitahe abana biwe n'umutambukanyi wiwe bagashinga amahinguriro atandukanye, kandi ibihingurirwa muri ayo mahinguro bikagurwa na leta. Ibyo byose bikaza byerekana ubusuma Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora, kandi bikaza byerekana ko atani intumbero afise yo gutwara igihugu cy'u Burundi, aho benshi babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yarakwiye kwinjizwa ibohero agapfungirwa hamwe General Ndayishimiye apfungiwe, kuko abarundi barabona ko General Evariste Ndayishimiye ari we afise amakosa gusumba General Ndayishimiye, akaba ariyo mpamvu bamusabira ko nawe yapfungwa, kuko biboneka neza ko ibintu bibandanije gutya ibintu bishobora kuba bicane mu minsi iri imbere, kuko byaramaze kuboneka ko Perezida Evariste Ndayishimiye atabushobozi na buce afise bwo gutwara igihugu cy'u Burundi, kandi biranamaze kuboneka neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arahemukira abarundi ku rugero rutarigera rubaho. Urabye nk'ibyo amaze iminsi avuga birateye ubwoba kandi biranateye isoni. Hari amakuru nyine ahejeje kudushikira arebana n'ibiko birakorwa kugira ngo Perezida Evariste Ndayishimiye akurwe ku butegetsi, turayabashikiriza mu idonido ry'aya makuru. Turanababwira ko General Bunyoni yunguruje urubanza rwiwe mu gice cya kabiri cya sentare ntahinyuzwa, yunguruje ku igenekerezo rya kabiri ukwezi kwa mbere umwaka wa 2024, nk'uko mubyibuka Bunyoni yaheruka gucirwa urubanza rwo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose no kunyagwa amatungo yiwe yose, ariko mu mugambwe ku butegetsi hakaba harimo inyinyurana rikomeye cyane hagati y'abashaka ko General Ndayishimiye afungurwa ndetse n'abashaka ko agumya agapfungwa. Ariko benshi mu bari begereye umuhisi Pierre Nkurunziza barongowe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reverien Ndikuriyo, bakaba bavuga bashimitse ko General Ndayishimiye agomba gupfungurwa, kandi bakerekana ko General Ndayishimiye yakoreye ibintu bikomeye cyane umugambwe n'igihugu katagakwiye gupfungwa kuriya. Akaba ariyo mpamvu hari integuro ikomeye cyane y'abagenerali biganjemo abarwanye muri CNDD-FDD bashaka gukora ibishoboka byose kugira ngo General Ndayishimiye afungurwe. Ariko Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yaragumye kunana akavuga ko atazigera apfungura General Ndayishimiye, ariko abo bagenerali bakaba ariko barakora ibishoboka byose kugira ngo General Ndayishimiye apfungurwe. Nabyo nyine muraza kubikurikira mu idonido ry'aya makuru, tubabwire ibyo tumaze kuronka byerekana ko byanze bikunze General Ndayishimiye ashobora gupfungurwa umwanya n'umwanya, kuko hari abagenerali baremereye Perezida Evariste Ndayishimiye bamusaba ko yakora ibishoboka byose
byose akamupfungura. Wifuza kuzajya abo mu mbere bashyikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, icyo usabwa nta kindi ni ugupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Generali Arengeyo Bunyoni amaze igihe kinini cyane apfunzwe, ariko urubanza rwiwe rukaba rwarabayemo igipfungu gikomeye cyane, aho byagaragaye ko ubutegetsi buriko buranyegeza ibintu byinshi cyane, kandi urubanza rwa Generali Arengeyo Bunyoni rukaza rwerekana ko ubutungane butigenga ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho urubanza rwa Generali Arengeyo Bunyoni rwabaye ishusho nziza y'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye mu kirebana n'ubutungane, naho yirirwa ararira avuga ko ubutungane bwapfuye, ariko byarabonetse neza ko ubutungane kugira ngo bupfe bifiswemo uruhara rukomeye cyane na Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko ubutungane ariko arabukoresha mu nyungu ziwe bwite cyane cyane, dore ko byagaragariye mu rubanza rw'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi Generali Arengeyo Bunyoni, aho byabonetse neza ko Generali Arengeyo Bunyoni yapfunzwe ku karenganyo gakomeye cyane, kandi bikaboneka neza ko ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye byose yamwagirije ari iremetanya rikomeye cyane, kandi bikaba byarakozwe mu ruyere rukomeye cyane, aho Perezida yashakaga kwigezayo umukeba we w'ibihe byose, kuko murazi ko mu ntango Perezida Evariste Ndayishimiye mbere y'uko akura Generali Arengeyo Bunyoni yamwagirije ko ari we atuma igitoro, isukari, ibinyobwa bya Braludi bitaboneka ngaha mu gihugu cy'u Burundi, ariko kuva Generali Arengeyo Bunyoni akuwe mu mabanga akanapfungwa, ibintu byagiye byakunyuka kurushaho, ku buryo abarundi bisanze ibibazo byose bavugaga ko biterwa na Generali Arengeyo Bunyoni ahubwo byaragiye byakiyongera kurushaho. Benshi bahise nyine babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye ari remetanya rikomeye cyane yakoreye Bunyoni, akaba ariyo mpamvu abarundi batanguye gusaba ko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe koko niba yarahisemo gupfunga Generali Arengeyo Bunyoni avuga ko ari we watembeje ubutunzi bw'igihugu, nawe yari akwiye gufatwa agapfungwa, kuko niwe uriko aratembya ubutunzi bw'igihugu gusumba abandi bose. Akaba ariyo mpamvu benshi mu Barundi basaba ko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yafatwa agapfungwa nk'uko nyine Generali Arengeyo Bunyoni apfunzwe, kuko niwe gisuma gihambaye ngaha mu gihugu cy'u Burundi kandi gihagarariye ibindi bisuma. Akaba ariyo mpamvu nawe akwiye gufatwa agapfungwa, kuko ibintu ariko arakorera abarundi birateye isoni kandi birababaje, aho amaze iminsi ashikiriza amajambo ateye isoni, aho yabwiye abarundi ko ibibazo byabo bitamuraba. Ibyababaje abarundi bakavuga ko igihe kigeze kugira ngo bikureho Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko babona ko ibyo yababwiye byose ari uruhendo rukomeye cyane, kandi bakaboneka ko mu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye ariko harabamwo ubusuma budasanzwe, aho ariko arakoresha umuryango wiwe mu kunyonora itunga ry'igihugu. Hari amakuru ahejeje kudushikira yerekana ingene Generali Arengeyo Bunyoni ashobora gupfungurwa byanze bikunze, kuko abategetsi bakomeye cyane bakomoka mu mugambwe uri ku butegetsi bamaze igihe bararemereye Perezida Evariste Ndayishimiye bamusaba ko yapfungura Generali Arengeyo Bunyoni mu maguru masha, bakavuga ko nadapfungura Generali Arengeyo Bunyoni nawe azahura n'ingorane zikomeye cyane, kuko abo bategetsi bavuga ko Generali Arengeyo Bunyoni atari umuntu woroshe, kandi bakavuga ko Generali Arengeyo Bunyoni ari umuntu ufise abantu benshi bamukunda mu butegetsi, kandi bereka Perezida Evariste Ndayishimiye ko bari kumwe. Akaba ariyo mpamvu kuva yakurwa amabanga akanapfungwa ibintu byagiye byakunyuka kurushaho. Benshi bakabona ko mu bategetsi batwara igihugu harimwo abakomeye cyane bashigikiye Generali Arengeyo Bunyoni, ariko bakabikora mu kinyegero gikomeye cyane. Perezida Evariste Ndayishimiye akibwira ko bari kumwe, amaze bakajya bamuha ibyiyumviro bipfuye, bigatuma nyine ubutunzi bw'igihugu bugumya kuhatikirira, kugira ngo abarundi babone ko Generali Arengeyo Bunyoni yazize ubusa, kandi babone ko Perezida Evariste Ndayishimiye ari wananiwe gutwara igihugu cy'u Burundi. Ibyo nyine bikaba ari ibintu biriko birakorwa mu kinyegero gikomeye cyane, biriko birakorwa n'abategetsi nka bose ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho bereka Perezida Evariste Ndayishimiye ko bari kumwe, kandi mu by'ukuri batari kumwe, ahubwo bagira ngo bamurwanyirize mu butegetsi. Akaba ariyo mpamvu ibintu nka byose byayangaye ngaha mu gihugu cy'u Burundi.
Burundi ukabona ko ibisata nka byose byapfuye kandi birimwo ikibazo byose nyine biraza byerekana ingufu generali Arenga Bunyoni yari afise mu butegetsi kandi bikaza byerekana ko afise abagenzi benshi bakaba ariko barakora ibishoboka byose kugira ngo bereke abarundi ko generali Arenga Bunyoni yazize ubusa kandi bikaboneka neza koko nyine perezida Evariste Ndayishimiye ibyo yamuvuzeho byose ryari remetanya rikomeye cyane kuko yamukuye mu mabanga avuga ko ari we atuma isukari ndetse n'ibidandazwa bya Braludi bitaboneka ngaha mu gihugu cy'u Burundi ariko aho kuri mu mabanga akanapfungwa ibintu byagiye byakunyuka kurushaho ibyahise byereka abarundi isinzi ko perezida Evariste Ndayishimiye byanze bikunze ibyo yavuze ari remetanya rikomeye cyane yakoreye generali Arenga Bunyoni ariko abarundi isinzi bakabona ko igihe intwaro yose ya CNDD-FDD itarahera atakintu na kimwe kizigera kijya ku murongo kuko abasuma bakomeye cyane bari ngaha mu gihugu cy'u Burundi ni babajya nyine baterera intererano ikomeye cyane mu mugambwe uri ku butegetsi kandi akaba ari barya bashyigikirwa n'abategetsi bakomeye cyane bo ku rwego rwo hejuru ku buryo muri no myaka 3 n'inusu perezida Evariste Ndayishimiye amaze atwara igihugu cy'u Burundi amaze gukora ubusuma bukomeye cyane kandi akaba amaze gukora amakosa ahambaye cyane aho ariko aridogerwa mu mpande nka zose z'igihugu yaba ibijanye n'umutekano yaba n'ibijanye n'ubutunzi perezida Evariste Ndayishimiye biraboneka neza ko yahemukiye abarundi ku mpande zose kandi biraboneka neza ko atanubushobozi afise bwo gutwara igihugu cy'u Burundi akaba ariyo mpamvu abarundi batanguye kuvuga ko igihe kigeze kugira ngo basezerere intwaro y'agahotoro intwaro y'agacinyizo intwaro imaze imyaka myinshi ipfukamye mu nda abanyagihugu intwaro idashakira ikiza abanyagihugu ahubwo intwaro nyine ikora ibyo yishakiye nk'uko nyine imaze imyaka myinshi ibikora guhera mu mwaka wa 2005 abarundi sinzi bakaba barahatikiriye abandi bakaba barahunze igihugu kandi bagakwiye kuba bariko barakorera igihugu abandi bakaba bavundiye mu mabohero atandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi kandi bapfunzwe ku karenganyo gakomeye cyane akaba ariyo mpamvu abarundi bavuga ko bagomba gufatana mu nda bakikuraho iyo ntwaro imaze imyaka myinshi ibapfukamye mu nda ariko abatari bake bakavuga ko ibintu byunyutse ku butegetsi bwa perezida Evariste Ndayishimiye kuko n'igihe igihugu cyari cyarafatiwe ibihano bikomeye cyane ntago ubutunzi bw'igihugu bwigeze bugera ku rwego nk'urwo buriho uyu munsi akaba ariyo mpamvu abarundi bavuga ko perezida Evariste Ndayishimiye nawe agomba gukurwa amabanga agafatwa agapfungirwa aho generali Arenga Bunyoni apfungiwe kuko generali Arenga Bunyoni naho yaba yarakoze amakosa ntayasumbya perezida Evariste Ndayishimiye akaba ari n'amakuru avuga ko hari abagenerali bakomeye cyane ababajwe n'ibiriko birabera muri Kongo aho perezida Evariste Ndayishimiye yarungitse abasoda b'u Burundi gupfira muri Kongo bakaba ariko baricwa ku bwinshi nawe akaba ariko arironkera amafaranga y'amadolari akaba uwo murwa w'abasoda nyine w'abagenerali ukaba uriko uriyumvira kumukura ku butegetsi kandi ukamukuraho nabi cyane ku buryo azahita afatwa agapfungwa bamwagirije ko yahemukiye igisoda ku buryo bugaragara akaba ariyo mpamvu perezida Evariste Ndayishimiye nawe ari gukora ibishoboka byose kugira ngo ntapfungure generali Arenga Bunyoni kugira ngo atazahita abafasha muri uwo mugambi kandi akabaha n'amahera menshi murazi ko generali Arenga Bunyoni afise amahera menshi akaba ariyo mpamvu ari kwanga kumufungura kuko abona ko igihe cyose aramuka apfunguwe ibara ryahita rigwa ariko abatari bake bakabona ko n'ubundi perezida Evariste Ndayishimiye kubera ukuntu yananiwe gutwara igihugu cy'u Burundi byanze bikunze abarundi ubwabo bazamwikuriraho naho abo bajenerali batamutembagaza abarundi barashobora kumwikuriraho kuko barabona neza ko ataho ashobora gushikana igihugu banywanyi bacu ni ngaduce dusozerera amakuru kari kabateguriye wecu ubusabwa nta cindi no gupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu